Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Oh, adtoy ti order mo a barako a kape, Enteng. Ada creamer kan asukar na. Ay na, nagsayaan na. Amok, sana kumpleto ti aldaw mo no awan ti barako a kape. Ay, nasayata mo. No. Kinapod nun na. Sana balin ajak mangan itiin na pa. Basta kapiak. Gudan. Na, ay madimot din Enteng. Di pa'y kat agulser ka, adi na oras. Maray, gumatangak man iti may sa kilong asukar. Kan 1/4 a barako a kapay. 48 pesos itanti may sa kilo nga asukar. Marituyang. Agasam ngay. Nayunam lang iti 50. Sige, anya ngay nga raw. Ay talaga akasta marituyang. Ngumi na ti kagatangan itan. Timot 1/4 a barako, iti 6 pesos. Anya! Ay saus! 50 laang idinaudi agim mata nga. Ita, 86. Ay, uray awanan ti agkap-kap iti barakaw no kasta. Ay makamu ka. Talaga nga ron ang iminan. Unay kamutin. Ay, anusan milaangan ti agkapi iti bulbulong maray. Para barako a kapilaang nagngina. Kumaa, numabsog nga ron data o taisaw. Ang amsan mang. Ay, nakaluto akon para iti pamigatan. Ang amanda ka pa'y dito silita na kaida. Ay na, tuyang, masadutang mitin na bumangan. Ken agkakapsot mitin di bagbagay. Nasakit pa yung tiulok. Ay na. Ay, apay ngay. Maikawa nga ron iti kaawan ti barako akapita. Apay nga minadi ka gimata ngaya. Sana balay, tadamot bulbulong di taarubayan ti balay ta amabalin akapyon. Ay, diyak kayat ti bulbulong laing akapit tuyang. Kaya't ko kita'y barako mita. Nung maagasan ti sakit ti ulaw. Gan panagkakapsot ka. Ay nalipato mo ti barako akapay. Nangina itan. Anya? Adda ko ni ti paraangan da pariteng. Aging dada magakman iti pangasaan da. Pamrayak metay ti makikapay. No, adda kapida barako agtok-tokak iti ridaw. Parinteng! Parinteng! Pare! Si Kagaya pare. Umunag ka. Agtugaw ka. Agyaman pare. Umayak ko bumulot ti pangasaan pare. Ken pambarak betin ti makikapay. Mabalin latamit Ang sakpay na. Umay ka tagis istoryata. Agkapi kang agpaiso. Ay, kitmo na pare. Ay na. Dahita mantikayat ka. Kapi apuro pare. Agyaman pare. Anya ti paparamid yu diti likodan ti balay awang kail. Nursery. Makabilak iti similya akapi. Mayak ngamin kahit. Kayat ko amaawis mo. Dagiti kayat nang agmula iti kapay. Aya. Kahit ano asino ti kayat nang agmula. Umay dala kanya. Taikak ida. Uy, mayat day ta na panunot yung kail. Nang runa kat nangina ita ti kapay. Iso asika ko raw. Agmula ka iti kapay iti aglawlaw ti balay mo. Iti kasta, adan to agbunga. Yan may sa, mangtad pa iti presko nga angin, iti aglawla. Uwan mata ang kail. Adaw, dagiti na panagalay ti similya ti kape ijay ayan ni Kapitan. Anyamot ngay, numapan ka. Tapadasan tamot ti agmula iti kapay. Agbanbanogak lang, agmula-mula dita iti kapay. No, adudamot nga nagmula. Kunam ti kasta. Idinto ta nagrawot ka iti kapay. No kayat mo ti umigop iti kapay. Gumatang ka Anya ngay nga rod ti serbije bangkag ta. No di mo matmulaan. Nalakaya ti agmula iti kapay tuya. Adaw ti proseso na dayta. Sana dayta ti parikaw. Gumatang ka iti kapay dita. No kayat mau. Nagsasao ka. Kunam matla no ado ti kwartam.
Sadot kakit dia, iso ti amaw. Umayak mangala iti similya ti kape, kapitan. Ay, wala, kagawat ko na. Oray siyak, kaya't kumatag mulay taglawlaw ti balay kaw. Tapno presko ti angin ni taglawlaw. No agbunga da, adan tumot ilako ka. Ay, wala. Ay, no kasta ko maamin ti kapanunutan, dagiti kalugaran tayo. Di ibirigaw. Talaga kasta siguro, kapitan. Saan tayo anamnamaan? 100% nga daw manamong kada tayaw kadagiti ibaga tayaw. Ay, wala kagawat. Wala. Magalakan iti imulam. Anay, ikak na. Dagiti danto mamay akakadwa tayo. Tataba daw, awan ka diti plano yung agmula iti kapay? When now, saan nyo ka di nga amaw? Nga dahit itad ni Uncle Asimilya ti kapay? Jak amo dayta. Anya ngay mananday tangar aramiden ni uncle mo nga intay. No siya kamay sa, kontraak iti dayta. Anya? Apay, awan kawi di napalabas nga assembly meeting ti barangay? Awanak, sa anak mo't amapan makimit-mitay. Anya? Ibagam ka ni Uncle Mau, no at dapay na bate apundo ti barangay. Igatang nalangan iti kapay kinasukar. Tay waras na. Saan kat akasta, banugan na pailang dagiti tattao iti masakupan na. Ngagmula-mula iti kapay. Saan to agkapay? Heh. Ay, kunan ni pari badungkan kaday takwaro. Unang kail, ibaga kano kada kayaw, iso nga imbaga akon Ay, tila sasawan da di pari badang. Kunamlan asino manan akalaigan. Unang nga rodang kail. Day tati kagurgurakan ko na tanaglay nga sumao. Di yu pa'y lang rod bakalan. Just kikamot ko araw. Ha? Tila ibagbagam. Ay, panawanak man dito. Salbag kamat. Nay. Ha? Ha? Ay sus, delikataon. Makaungat at talagan niya ang kain. Apay, di mo makita dayta nakapaskil di ta dideng? Sikam na tinang ipaskil iti dayta. Ah, Bawal ang nakasimangot. Ngam apay ngay. Ati mumatan ti may sa agurilya ang nakasimangot. ay, masurunak nga rod ka ni pari badang. No adda assembly meeting, kanayon nga awan. Inton adda project. Kontraan na. Na, kat, ni pari badong ti pagpupungtutam ngagmalmalam? Ay, ituloy mo kit din tinarugyam. Ah, Saan ani pari badong ti mangdadaal itinarugyan niyo? Aywanan nyo kit di anaimbag dagiti mulayo akapay. Tapno mabibiit at dumakkel da. ah, Bayam da dya pari badong. Anya ko maano di na kayat? Ay kat bay amon Madimang amin tikas di nga imbagam ka ni uncle mo. Akwarog. Ang angawak lang, mate. Ngam nakaungat kit din. Di nardanas kon ati pimanaw. Leksyon kang kadayta. Inton maminsan, di kagang angaw. Nangruna no saan nga oras ti panagin nangaw. Unhag paisaw kagawad. Narigat gayam ti kasjay. ay, kumusta dagiti bulab akape ko araw? Mangrugin nga glom dagiti bunga dangkal. Nasaya ata. Uret ti bulak akape iti arubayan. Maluluumot ang dagiti bunga na. Mabalin ng aburasan into no next month. Adun to ti kapitay wangkal. Pangilakwan tayon tungay. Isa na palikot de takwarog. Ado ti amok a pangilakwan. Ayos nga rod no kastangkal. May sasakumat analoom abunga ti kapiday tayo badaw. Tagtaga rito yan. Ay, agpudno ka man badaw. Tinakaw mo day tanya. At mong nga rudin nga awan mula ta akapay. Ibagampay lang nga tinakaw ko. Salpag ka. Hingga man kinibilag tapno magango dadagos. Kalpasan na. Baywam tumitay na naimbag. Naimbag lang nga dakapyan da tao. Nagalasti kasta nga ugalim badaw. Day talag taktakaw ta maw. Nita, pigsaan pa lang mo ti mangibalikas iti dayta. Kay, anya ngay nga raw. Pudno man. Ay sumardan ka man. Ang mga no damakangag. Salpag ka. Apay nga intay. Naburas mo't dagiti naloom abunga ti mulayo akapay. Anya?
Ay awanan. Adda sa bali ang nagburas. Nananaasin nung nga ti sa bali ang nagburas. Jak ba't imbaon ni Kwarog? Tinakaw da nga rudan na ano kasta. Nagawan kit din aba inday tagag tatakaw. Pati kape, takawan na. Nagkunaaya nga men, nga adda ba inti agtatakaw. Masapul ang matilew. No asino day tagag tatakaw iti kape. Makumikom ni kagawad kwa na ngaglako iti tersina na. Agawa ang iti agburas ka dagiti nalom abo nga timula na akapay. Isupay nga damaurnong ka. Kalpasan na. Inakto ilakaw ijay ilay. Kagawad ko nang. Gumatangak man. Mabitlag! Umayay! Nasaya at tabisay ni kagawad kwa na. Agawa ti agpuraw. Di ka pa'y lanapnag si kabadaong. Nagadumot ang dagitaw. Talo akaban analoom abong at ikapay. Bibiyangan man ang dagita ako naktuyang. Diskarte ita ti masapol. Tapno agbyag ka. Ha? Jakla kayat ti agkapi iti tinaktakaw. Nagkuna nga minaya akapyam dagitoy. Tapno ang maum. Mapan ko ilako dagita ijay ilay. Isupay pagkwartaan. Anya? Ay panawan nakman dito'y tuyang. Di mon biyangan dagitoy. Duldulin ko dito'y abunga dagiti kapay. Nasaya may kayo, Kapitan. Ay, apay kagawad. At dagtaktakaw iti bunga ti kapek. Tinakaw da pinuros. Inalada pa'y mataminan. Anda? Kasano ang napasamak ti panagtakaw da iti bunga ti mulam akape? At damat itay bigat. Itay malam. Awam matan. Ah, sasalbag. Imbal aldawan ngagtaktakaw da ita atao ah. Ay, masapol ang matiliwan. No sino man day agtaktakaw, Kapitan. Kinapudno na. Ang damit nagtakaw iti bunga ti kapimay. No sino man day ta. Matiliw tumot lang iti kamaudyanan na. Ha? Natakawan kayo, mate? Wen. Iso apat check ang may salag ti tao. Agar aramit iti kasta. Anya? Tinakaw dati bunga ti kape yung angkail. Kastamot ni kagawad ko anang. Iso kita man. Ang mga no isarunod na matimulam akape at takawan. Ay. Agawit ak nga rutang. Tay nakagpuros ka dagiti bunga ti mulak akape angkail. Kaya nagridam kayo. Agbantay kayo kadagiti tanod mau. No kasapulan, agbantay kayo. Oray aldaw. Unang kail. Aramidan mi dayta. Very good. 1, 2, 3, 4, 5, 5,000 a pisos tinaglakwak iti kapay. At iti 1,000 tuyang. Hindi ka makitsinda. Ha? Jakpagan ano ti kwarta naggapo iti tinakaw. Ha? Kunwari kanu mo da siya. Bakitan? No di mo kayat, di saan lang. No nagmula ka kumamot iti kapay. Di adda kumamot ti mapan mo ilako itaabunga ti kapita. Saan kat aday tagtaktakaw latar aramidam. Ay sumardan kan kunak. Ay salbag kakit dalaklakayan! Di ka lamabay! Awan ita da pari intay ken maribanang dito'y balayda. Tas sigun ken ni kagawad ko anang. Adda kano dinarayan da akasangay ti gayem da iti sa bali a lugar. Makita ket naloom da manay dagiti nabati abong at timula da akapay. Ay gundaway ko itahan tagtakaw. Punwag ti sakaw. Nukurang umalatiwak iti mula ni Kwaraw. Aha! Si kagayam tagtaktakaw iti kape, tatabadang. Kwaraw? Pitsurang ka man, Ay, Kwaraw, saan kumamit ah? Sana? Ay, di mo picturan. Si kagayang tagtatakaw iti mulak akapay. Ha? Pare? Parinteng? Ay, kwa paray. Ay, tumaraya ka. Ay! Dinak may tarayan pare. Gaputa irakad ka dita po unti kapay. Salbag ka! Ay, pagpakaasiak pare. Kagawad ko anang. Pakawananda kumaa. Ay, jakton ulitan pa tagtakaw. Ay, Ay, awan ti pakapakawan kanyak. anya. Ay, pakawanandak mutan na paray. Tain namin kumutan kada kayo. Basol ko paray. Aklunay,
Siyak tinagtakaw iti damaw. Kan siyak tinagtakaw iti bunga ti kape ni kagawad. Tapno amaw, imbaga mila nga napakawanda ka. Tapno agpudno ka kada kamay, kapadong. Ngam itata nagpudnukan, ibabawi mi amin nga imbagamin. Anya? Agasamot nga minday tanga aramid mo, paray. Maikan kayo lang arodan iti imulayo a kape. Angam di yumat kayat. Itata nagtubo ka nagbunga, dagiti mula tinagmula. Takawon. Kat mapan mo ilakaw. Tirumbang kang kakat may balawd. Un kagpaso. Ay, kasyandak Di nakadibaybayan, paray. Pangasib, paray. Ay, sorry, pare. Isungag Isungag ka. Tainton madamdama. At danton dagiti pulis nga umay mangalakan ka. Ay, paray. Kasyandak ka diya, paray. Malungsot ka itan, iti pagbaludan. Ay, tatabadong! No dakas tinaramid mo, dakas mat ti supapak na. Dakas ti agtakaw, basol kan pakaibaba inamday ta. Ala sige! Didan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carinyo. Ken iti direksyon, VG Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng! Marituyang, apayadyak makitkita ni Badong Mau. Nagbakasyon pa'y laang ijay kabagyan na. Gaputakan ayon kami ngamin nga agapa, maray. Noon niya launay ayat ipagkapapaan niyo. Kano ka na yun mat ngamin nga agungungan? Kahit Induron ko tay motor na iso ana tumba, ket nagasgas tay takyag ken patong na. Nagalas kamatan Marituyang. Naiturad mo ngay naramid dayta. Masikur anak nga minon, kanayon nga agungungag. Apay kanayon nga agungungay. Gaputawan makukwartami Apay ngamin ngawan makukwartayaw. Awan nga raw. Dayta ti rason no apay kanayon na napudot ti ulo ni Badong Mau. Iso kanayon nga agungungay. Apon matinangiduro na iti motor na. Iso natumba, kat nagasgas ti takyag ken patong na. Wan maray. Ay na, sana nasaya at tinaramid mo, maray. Dinisgrasya matan di asawam. Kasano mo nga may? Kat napunwa na kaun. Tinong patong panak pa idi Anya? Gapo nga rudawan kong kwartamay. Anya? Apay ngay. Madi ati kastang aramid. Noan niya kumatipoon tiririyaw. Dahi dya ti sulbaran yo. Asaan kat nga agdinangran kayo? Bay amon maray. Taagyan ijay ayan ti kabagyan na. Tapno awanan ti kaapak. Ay na, saan nga minakasta amare? Agamiris ka nga Nagado ka ngay bagbagamon. Inak man laangan. Tamok matlaang adinak pautangan. Sigay, innakaon! Nagado ka ta sermon maaw! Na yan ni Marituya. Tasaan ngamin adumngag iti patigmaan. Adtoy ti kwarta nga ut-utang Marituyang. Duagasot. Di mo pa'y lakit inanay a 500. Nakaimimot ka mo ta? Anya, kat duagasot mo ti ut-utangam. Wala, ngam inanay mo lata kuman aalimagasot. Common sense matan Alan amaray, iyanay mon a 500 dayta ut-utangag. Igatang ko iti bagas kan si daag. Awan ni Badong kaw,
Iso nga awan pangalaak iti igatang ko iti kanag. Ay! Saan kan apautangan, Maray? Alan, ingkan, taado pa'y taramidag. Naa, anya kamutan maray. Kaslawan na kamaw. Pabuludan naklangarudan. Ibabawin pa'y lang may. Gapaw takunamlan asino ka nga umut-utang. Ha! Amok to pa'y mutlaang nga awan pagbayad mo. Iso apumanaw kan, tadi ka pautangan. Ha! Ha! Di nakmutlagay ang pautangan. Ngam nagado pa'y lasaom. Kapag nakamisuot ka, kasta ka dit, ipasabat mo kanya. Ay, masurunak nga rod ka ni Marituyang. Nagpuskol tiro pa na. Kunamlan adda impadulin na kanyak akwarta, amabalin na nga alaan no kayat na. Apay aya? Ay, basta masurunak kan kwa na. Ay, saan mun adamagan no apay? Basta masurunak kan kwa na. Ha! Diuray man agginura kami iti tungpal biyag. Ay, saan nakastadong mo? Noon niya tidiyo nagkinaawatan. Sulbaran niyo madino dumakal day ta. Diuray man. Saan nakastakunak manin? Kapitan nak nga asawa. Iso arumba nga managpasensya ka. Liklikam ti makiapa. Sa anak mo't kat amakiapa, inteng. No di kat masurunak laeng kan ni Marituyang. No anda di mo kayat kan kwa na ibagam. Nasasayat mo't lang no ibagam. Iti kasta, amuna ti baliwan na nga ugali na. Apay na natuyang, anya ti bagam. Umayak man makipangan ko araw. Awan ngamin ni Badaw. Iso nga awan makmakan kun ijay balay may. Sige lang na, ingkalatan ni Jay kusina. At dapay natda makan ni Jay. Ay! Thank you, Kwarog! Thank you! Sige, umunit kalatan. Mapan ka ni Jay kusina. Ay! Thank you manan, Kwarog! Agya manak! Thank you! Thank you! Ha? Yan yamat tayo. Di pa indalimanak ni nanatuyang tinanganan na. Ha? Inibus namin asidaan kin inapawi. Idinto tanaga do day jay. Ay, baggumamit no ininawan na tinanganan na. Hanggang saan may? Nagawa na babain na. Nakipanganlaang. Ngam di na pa'y ininawan tinanganan na. Apay ngay nanatuyang, nagadumot tan ti dinawat mo abunga ti kamatis ko. 5 kilo daytan Nagadula nga ro dun ti kamatis mo. Agpadawat ka mo. Di ka agim imo. Katno para lako daytan Agasam ngay dayta pinuros mo. Si daag daytoy iti may sa alawas, Junjong. Uston nana, di mo ibusan ta kamatis ko. Nayunak labasitin ka, Junjong. Uston ko nakmat. Agbain kamot natuyang. Nayunak labasay ko nakmag. Di ka kun makawawat, Nan, kita agmanda kita pinuros mo. Mudto'y taikubag mo, nana. Aw, antoy, kita amnay. Basit labay tao, Ha? Nagadua talaga dagito'y pinuros mo, nana. Iso ajak itad dayto'y kan ka. Ikan ka lang iti 5 abukal. Apay ngay. Katno na bandugak pa anak porporaw. Umdasan ti 5 kamatis adawatam, nana. Agbain kamot Maribana, mabalin ka diti dumawat iti natungmaw. Awan sida tasaan pa'y asimangput ni Badungkaw. Apay adi ka makitagad tapno aday gatang mo iti sidaam. Ibagamlaan no di nakayat nga ikan. Saan ano anya laditang ti bagbagam. Aw, anya. Padawatan na wano saan. Bungalang matiparya ngam iyimot maun. Pumanaw kan Marituyang. Ngamen talaga nagpuskol tiropam. Kandi ka ikan iti daw-dawatem anateng ko. Agmula ka may. Tapno saan la aday agdaw-dawat yamaw. Saan lang
Di pa'y laki magango amin anateng mo, taganabam. Oy na, lapdan na kapo. Tamangan nurubi-ruba ko, hindi rupa na. Anya, kasta tinaramid ni Violet kan ka, nanatuyang. Wan, Carla. Ay na, agasam, inikanak iti agbubuot at hinapay. Nang tadpay laang magnukas jay. Dila agpain, imot at tao. Hoy, nagalasmit gam ti ugali na. Katday jay aba ng banangan. Ha? Imaw, agpadawat lang arudan. Daytay pa'y nabulok abong at ipariana. Ha? Makan mo nga rod, no nabulok met. Iso nga rod ang masurunak. Katday jay may tamarikwa na ang kunamlan asinaw. Pinakanakit daing itinabangles amakan. Ala, apay ngay. Imot da nga maing. No siya, sa anak nga imot nana. Sige, ikan ka iti fried tuyo. Ha? Fried tuyaw? Saan? Kung kunaklaan. Fried bangus ka di. With kamatis kan sibuyas. Ay na! Kasta! Ay na! Imbag ka pa'y Carla! Mapangnamnamaan ka talaga! Ay! Saan langan nagpakpakita kanyak na yaang maritoyang tatalaga apag sasawak. Ha? Kastakit din ti ibagbagana? Anya anabulok aparya ti itod ko kenkwana? Ha? All bird at talaga. Ala, nakabaso laksan. Diyak la kuman imbagbaga nana. Ang nasabat kayo mat ngamin. Isong imbagakon. All bird at talaga na dya tao. Di ulat na ibagbaga kenkwana. Asyak tinang ibagakan ka. Ang mga no apa anak. Wen, awan pagdanagam. Gaputa talaga alitli ka kon da dya tao. Jakon kasarsarita. Nala, marituyang. Ag merienda ka iti biskwit. Taday talaang ti mailibrekan ka. Imot ka talaga, Maray. Ne, Awan lang arudan pakpakan. Imot ka pa'y lang. anya? Ay na, nagalas sa talaga ti ugalim. Ikang ka lang arudan at dapay lang maibagamay. Mala, muto nga rudaytan. Muto na ta biskwit, isublim kanya. Imot kamot ngamin ita. Di pa'y lakit di mo't di naimas at tinapay ti itad mo kanya tapno at da serbina. Day tala libre ta mo, mate. Agyaman ka pa'y tadda. Imot ka kit di abaa ka. Biskwit online. Imaw! Napaingat na ka dito barangay haul. Nanatuyang. Sapsapulin ka nga road, kwarog. Mabisinak nga minun. Makipanganak kumamanin ijay balay mo. Imbis nga minamanggad ka. Tapno at igatang mo iti kanam. Ang saan mag. Taday talag pag na ti aramida. Alam muduyin ti susi jay balay mo. Tainak mangan. Ha? Sakas lang masurun ka pa'y. Kat no nagadupay lang amin nga amumag. Di mo pa'y layag tay susi ti balay mo. Tainak mangan. Ay saan? Kun may sa. Diyak kayatan nga umay ka makipangan iti balay kaw. Ngamin, makipangan ka lang arudain. Di mo pa'y ugasan tinanganam. Ha? Day talaan? Manuhumot la day tanga ugasam ngay. Ala, pumanaw kan dito'y barangay haul. Di ka manaktak. Tadda pa'y aramidan may. Imot ka kit di Sana nga imawt. Diyak la kaya ti ugalaym. Ingkan nana, tadi ka manaktak. Apay akas tatila nga marituyang. Kaslag kakapsut ka, mate. Ay, mabisinak nga main maray. Ngamawan bagas kau. Awan aminan ijay balay. Kahit Kasyan na ko mamaray. Ay, pagkanindak man ta mabisina ko na. Nala, ingkay di kusina tamangan ka. Kaasi ka, mate.
Ay na, agyaman ak mari Ay, nabsugak. Nasaya at mata. Ay na, nabsugak talaga. Ay, imbag kapay, tapakanan nak maray. Ngam ni mari ba nang ngay? Nagadwa sa una. Di nakmet nga rod ikan iti kanag. No ison tumatag daw iti tulaw. Jak tumat ikan, jak tulungan. Ha? Alamaray, inako na, kat agyamanak iti makan. Thank you very much, Maray Kwanang. I love you. Sige lang. Ay, iwang gayam. Inrikap mo ka di lang di kusinak. Ang mga numo nagtipusa. Wun Maray, inrikap ko. Sige inakaw. Thank you again. Ayaw na imata ni Marituyang. Di naman lain dalima nagmatinanganan na. Ay na, nagpuskula talaga ti rupa na. Awang babain na. Di na pa ininawan matinanganan na. Ay na, awang babain na talaga. Ay, agpakita ka la kanyak ta pagsasawan ka talaga, Marituyang. Ay, Kapitan, naimbag ta na sabat ka dito yung kalsada. Adda ko maibaga. Anya dayta? Mabalin ka day ti dumawat iti kwartam. Awan ngamin igatang ko iti kanag. Awan pa'y ngamin ni Badungkaw. Yak amaw no kaano asumang pag. Mano ti ka sa pulam? Uray limagasot la ko, mga Kapitan. Dagdakilin? 500? Uray ta Kapitan kalat. Alan Kapitan, padawatan nak iti limagasot mo. Uray ta Kapitan ka. Uray Kapitanak. Saan nak nga gipadawat iti 500? Agasim day ta nga adawatan. Apay, asawa kaya? Nalakit din, Kapitan. Mangtud kan, nagadupay la sa umon. Ay, Natakas kalakalala ingan. Apay, nalakatag sa pul iti kwarta. Tadaw-dawatim lang. Ay, guray ka, tayo kang kamanlagan. Matoy. ha? 20 pesos? Ingka igatang iti biskwit mo. Taday talati maitid ka. Ha? Nagimot kamutin Kapitan? Sanan? Kukam laday ta 20. Imote Kapitan! O anya, mamatikan kanyak inteng. Makitam ti kinalastog ni Marituyang. Ikan lang arudan iti 20, di na pa ikayat. Imbag lang nga igatang na kuma iti tinapay, wano banana kill. Iti kayat na katay 500. Apay ko bagay padawat ko tili magasot. Isumait, ay mas daawak ngamin kankwana ta saan nga agtrabaho. Day tala mapanagdaw-dawat iti kanon na ti aramiden na. Di lagbain. Bayamon, yag na data. No kasta ti kayat na. Baka amon iti biyag na. Ang dumting to ti gundaway, makaamiras. Alan Violet, alaan na ko nga trabaho dito laundry shop mau. Tanay awanan igatang ko iti kanil. Ay, diyak kayat na natuyang. Pinagsasawan nak ide, tatinapay laang timpadawat ko ken ka. Imbagam nga awan bain ko, tatinapay laang ti itad ko ken ka. Ha? Ay ikwa, Violet. Kung kunakla day chay. Inikan ka lang arudan, nagadupay lang ti ibagbagam adakas kanya. Ibagbagam nga imo ta? Iwarwaras mo kadagit ka baranggayan? Idinto ta inikan kamot iti naima sa tinapay? Tadyak nga rut iti nakaluto. Kat tinapay lang ti adda na itid ko. Inikan ka pa iti chocolate. Ngam, napandak pala sinarsarita nga imo ta. Ha? Ay ikwa. Ay sorry Violet. Ang mabalin ka day nga alaan nak nga agtrabaho dito laundry shop mau. Saan? Hintak kaya? Sayang matlat, isweldokan ka, nana. Tasadot ka mat? Sorry. Tasaan ka nga awatan? Marikwanang pangaasim man tapakanan nak tamabisin ako, nay.
Anya? Ala na, Maray. Pakanan ko mata mabisin ako, nay. Nagkakapsot ako. Nala, sige, Maray. Pakanan ka. Takaasi ka man. Pakanam ti mabisen. Kung ada nga rod. Iso, sige. Pakanan ka, Marituyang. Ay, agyaman ak, Maray. Agyaman ak, unay. Nala, mapantay di kusina tamangan ka. Umay kanta, isaganaan ka iti ka na. Ho! Nabsugak iti kastonay, Maray. Nasaya at mat, Maray. Sige, Maray. Ina ko na. Katagyaman na. Ay, oops! Di mo kunaan na di mo idalima nagtanangan na, Maray. Nagpus ko la talaga ti rupa man niya. Awan na talaga ti babain mo. Ala, agugas kay ti plataw. Agraman kalderaw. Kalpasan na, agdalos ka diti kusinak. Naglalay nga mon ngaya basta papakpakan latan iti karubam. Ala, idalimanak mo dagita ng anam. Taginaw ka. Agdalos ka diti kusinak. Wen, Kapitan, pinagsasawanak ni Marikuanang nasair ako na, Kapitan. Nasaya at no nasair ka. Iti kasta, makaamiris ka. At aramidam kat sana nasayaan. Makipangan ka lang arudan. Ngam di mo pa inawan, tinaganam. Ikanda ka pa iti makan. Ngam nagadupay la pa madakas mo iti tao anang tadken ka. Iti makan, wano tinapay. Kas ka ni Banang, ni Kwarog, ni Junjun. Kan amin ay nakabaranggayan at timulong ka. Ikanda ka iti kanam, tulungan da ka. Ngam, dakas da pa iti imatang mo. Kapitan. So nga ita, baliwam te ugalim. Aggagat ka nga trabaho, tapno di kagbising. Tapon numot nga may tiko na dagiti ka baranggayan. Nga awan babain mo. Talag daw dawat iti kanam dar aramidem. Agtrabaho ka, tapno di kagbising. Ay, uwan, Kapitan. Agtrabaho akaun. Agbalbaliw akaun, Kapitan. Ay, nanatoyang. Nasaya at met no amom itan ti agbain. Agtrabaho ka, tapno di ka agbisin. Tirigat na, ikanda ka lang arudan, at dapay lamakunam. Ala, agbalbaliw kan. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo, anay! Kapitan Inteng! Ay, anya mo't ti kastoy abiyag. Jak pa'y makagatang mo't iti pagpapintas kaw. Kasapulan ka di pa'y dayta. Una, kita man ni Maribanang kaslabalasang. Agbado ka lang mo't iti fitag, nalpas. Kaya't ko kumamot atay pumudawat. Anya, ay di ka nagarapapit ti kastatuyang.
Tawan igatang mo iti pagpapudaw mo. Imbag pa'y tidaduma dita. Takas dalabalasan. Ngam siya. Jak samot mapadasanan ti agaramat iti pagpapintas. Simple lang mitaramidam to yan. Inaldaw ka nga digaws. Kanayon mo alabaan dagiti kawus mo. Kan agsagaysay ka. Ada kumamot bang banglo ka? Ada kumapay lipstick ka o kan pulbos ka? Sige. Gumatang ka, no da kwartam. Tasya, timatmat gadak. Umdas laeng ngay gatang tay ti kananta. Enteng, ikagdigaws, sabalin ti pay udmaw. Kan kita man day tabuok mo, kaslag mantika. Tay pumada day ta nga kabil ko idi. Kaano nga ang kabil mo? Idi last week. Ay, salbag ka, Enteng! Ikagdigaws! Ay, Naglamin ti ganun. Inka agidadang! Uray, nalamin lata. Ay, makamu ka. Awan pa'y serbi ti kinagagat mo amang idadaulo iti clean and green dito'y barangay tayaw. Tadi ka mat agdigdigaws. Ha? Di naktumitla kayat akaida. Ay, salbag kakit day. Asino nga iti mayat ang makikaida iti angdod alaklakayan? Ha? No di mo kayat ti agdigaws. Saan laang? Nay, apay akastamot ng tilangam, kapitan. Nakasiksik si ni Maribanang, ngamsi ka, laklakayan kalauna yan. Bay-bay nga agpasiksi ni Banang. Katsi ka nga ay, agpasiksi kamot Na, agbaklaan? Saan, kapitan? Di kaya't ko asawain, ingkag papukis Kan agkulay kay tibuok, kan agdigos ka. Agbangbanglo ka kasjay. Adula amin dayta. Nangruna kat si kati kapitan dito'y barangay tayaw. Iso anas ka na nataar ka kanayon, kapitan. Adula amin. Ikan nakide ti asukar tayo nakagkapay. Tani, makakapkapi akon. Sige nga raw, kapitan. Mabitlaang taikan ka. Sige, Violet. Ilabam amin dagito'y bado may kaniinteng. Naimbag man, tagpalundri kayo itakanyak na nabanang? Ay, wahin. Tamadadaal nga min dagiti kukok no aglabaak. Ha? Ah, kita dagiti kukok, Violet. Kaman manicure. Anya, nana? Iso nga agpalabaak laangan. Kan maysa, diyak kayat ti mabanog. Kan ado ti order ita kadagiti lakok ang pagpapintas. Kat dayta ti aramidag. Sige lang, nana. Lapa ka? Nasayaat no kasta. Kan umay kan tulakwan iti pagpapintas, Nana. Alaman, tagumatang ako, ma'am. Masapol nga agpapintas kamot, Violet. Tane, awan samot ti agaram kan ka. Awan nga, nana. Apay, saan kayo ka din nga aginusto ka ni Kwarog? Saan, nana? Ang close friend kanila taa? Aya. Ay, anya nga hingarod. Di agpada kayo nga agbaak no kasta. Ay, Violet. Nakita ka naggapo dito yung laundry shop mo itay ni Maribanang. Anya timbaga na. Inyag na dagiti lalabaan ang lupot daan, nana. Agpalaba, tamadadaal ka nung aming ti manicure na. Ti ampang. Kundi manicure, Padaktumot lang nagsidsidala iti bugong. Ay, ni, nanatuyang. Apay nga sa bahalimot nun ti turong dagiti sa Apay, no agsidsida iti bugong, awan karbangan na nga agpamanicure. Mabalin mo matlatat manicure no kayat mo. Adulamay. Igatang kukot iti sidaun mi ati pagpamanicure ko kuma. Sa anak ngamin akas kinibanang-banangan. Ay na, nanatuyang. Kimaron sama ti kinaapal mo. Ay, sa anak ama nagapal, Violet. Nga may bagbagaklaan ti pudnaw. Nek, agdan nakatakdar abalasang. Agsilsil paun. Ay, siksi Kan pangulutan ti ati dugabok na.
Kasino nga taday ta? Maze, agpaili ka kaday? Ha? Ay, kuwaraw. Ha? Ay, jak na puutan ti panagsardang ti tricycle mo Agsilsil punak nga maid. Oh my God! Is that yaw, Antibana? Day, katuan maid. Siyak day toy. Apay aya. Wow, Antay! Wow na wow! Na. Beautiful! Ay na, si kakit di maid. Umay ka na, Antay. Itulod ka ni ti papanam. Parintay. Papanam. Di man balay ni Mang Agustino. Tada kano itad na kanyak. Apay ngay parintay. Ha? Langamot din tilaklakayan una yan. Ha? Kita mantal lang ang paray. Nakapulo ka iti nagdakay. At dalo makay ka no kasta. Di naman madlaw ko. Kita anak man paray. At dayaw ng ubing tilangak ng mitisi ka. Kaputamok nga ornosan di magbagay. Ay adula amin. Ingkan iti papanam, tamapanak mo ten iti papanak. Sige lang paray. No di ka mamati iti bagbagak. Saan laeng? Ngampod no, ti bagbagak alaklakayan ka una yan paray. Nay, apay akas tamot ang tilangam, kapitan. Kaslag tawan kamatan iti 80. Tapurawan dagiti buok mo. Anya nga nga rod. Kastuyak nga rod na talaga. Lakaya ko. Ay gaya. Anya di ko nang may tad mo kanya, Mang Agustinaw. Ikang kahit imported. Impackage man tay anak ko nga day abroad. Aya. Nagsaya atay. Isuday ta nakaparabaw iti lamisaan. Inlasin kon tay parakan ka. Apagisaw, adda sabon na banglo, perfume, toothpaste, shampoo, kan adamot dilata. Ay, nagadugayam. Ay, agyaman na. Una, kas pang supapakukan ka. Kaputay di nagabrod tay anak ko. Pinautangam iti 5,000 nga inaramat na nagpamanila. Kasta? Wen, iso nga itatad na package na simbang pat. Ibingayan kamot kapitan. Pagyamanak no kasta, Mang Agustino. Aramatem dagiti itad ko tapno umubing ka, kapitan. Tanay, laklakayan kamot na perme. Laklakay ka pa yan ngamitisak. Kat adayo nga inaunaak ngamitisi ka. Sino nga taday tabalasang anak kapayong? Bagay na ti pangulutan abuok na. Marituyang! Ha? Maribanang? Sika? Ay, win maray. Aglakla ko akman iti pagpapintas. Amangan no kayat mo ti gumatag? Ha? Alan, maray. Mabit lang ta idisok, Oh, manggita kan iti gatangam, Marituyang. Adamot cream apara iti rupa. Adda shampoo. Adda sabon apang papudaw. Kanda dumapay. Anya? Ay na Maribanang, sa anak lang agbibisin nga agpaubeng. Anya? Bakit akaw? Iso nga awan anyaman na, nunjak agaramat ka dagita. Gastos la dayta. Sige, inakaw. Na, tibak bakatanan, tabaribar ti songbat na. Ay, amok, umapal manen iti langhak. Ngamin, awan igatang na, iti pagpapintas na. Talaga ka di alaklakayanan ti langak dungaw. Winmad? Ay, kasta? Ay, nainteng. Laklakayan lang arudan ti langam, sa di kapay agdigaws, ad-addan amaday. Ay, nalamin nga ron ti danom. Nala, makaamo ka. Basta siya, agpapintas aklata. Bakit tantan nga agpapapintas? Anya ti maymayat, inteng. Tibak-bakutan nga agpapintas, wanaw ti laklakayan nga ang dawn. Parehas. Makaambo ka? Ang kastay na kunakon, agpapintas aklata, kat dinakparitan.
Ngamin, saan nakakasken ka nga ang dod? Na, mayat mo't tabibig mo, marikwanan. Nakalipstick ka man. Ay, wan. Angam saan unay analabaga. Kastoy ti kayat ko. Impadas ko lang tay ginatang ko kan ni Maribana nga lipstick. Kan mayat dagitila ko na. Ta saan ama kadadahal iti rupa. Oho, nagnginan tupay. Punangam saan nadadaalan ti rupa. Kasi ti lipstick. Saan nakas kadagiti daduma di ta lipstick. Ano yung lipstick maun kat agkabibaw mo tayo tabibig mo. Adayamot kasta lipstick. Kadamot. Mid in... Ay, jak ibalikasin, Maray. Ay, Maray, manungay ta lipstick ma. 400. Ha? Nagninamot tayo? Ha? Adulamay? Pasikat kayo kit di ah? Ha? Inak man langan? Na. Anya nga tati problema day tatao aya? Pasikat ko na nakit din. Kat sa anak magagpaspasikat. Wano, apal naman nga tantawan ngamin may gatang na. Waraw, mapantaman ija iliit at inak man agpapukis. Ha? Ay, sige ang kangil. Apag isaw, agpaili akmat laang. Kan agpapukis akmat laang. Mala, mapanta. Ay, itaman pa'y ang nakalagip ka, angkal. Kaya't kung agsublit isigod akin nataar ko. Aya, wana. Aguray ka, angkal. Nagdigos ka. Permi ah. Nagbangbanglo ka. Permi, timpusit-sit ko ang bangbanglo iti badok. Dahi tagayam tayo maang angot ka. Okay, let's go. Siga ka di da itain, Peg? Sakmat. Napan kami nagpapukis, antay. Kan nagpakulay kami pa itibawak. Ni Uncle Kat Black, sakit hilaw. Ay, unay kat daytan akulay ti buok mo, kwarog. Ah, Kas kala aga-agab iti manok iti dayta alangam. mayat to pa yan, tay. Bagay ikaw. Ay, imbag man inteng, ta nakapagpanunot kan. Kan nagbangluak pa'y itan. Ay, nasaya at nukasta. Ay, timmaer ka pa yan, inteng. Awan pa'y may gatang mo't iti lipstick asag po 400. Ha? Lipstick a 400? No adda kasta kwartam, di gatang mo niti bagas. Ha? Anya mo't ti kastoyabiyag. Jak pa'y makagatang mo't iti napintas at chinilas kaw. Nakitam siguro tay chinilas ni Maribana nga nagpintasan niya. Kanya ngay ngarog to yan. Kitawan mo't ngarog di gatang mau. Bayam, taramidag at chinilas mau, tay butas ko adadaal. Ha? Butaway, iso nga aramidag langan at chinilas mau. Anya? Imbag da dya, tamaala na, ti 20 years. Ay, badaw nga. Anya mo tanti kastoyabiyag ta. Jak pa'y makagatang iti kayak kumatagatangan. Ay na, tuyang. Tinapatag, saan tangag bisain? Mawatam, kin may isa, agsalukag ka. Tapno makagatang ka iti kayat mo agatangay. Sino na ito'y masabat ko abalasan? Hello, Mr. Guapo? Ay, gwapo ko na kanyak. Juan, guwapo ka mat ngamin. Nagbanglo ka pa Ay, agore ka. Huyo. Awagan nak iti Miss V. Ada na ko na kanya ka napintas dati a barangay. Iso akayat ko man nga alaan iti video? Ay, una. Asino ka diti kapitan ditoy? Mabalin ko apagpakadaan? Kan ma-interview? Katno siya ti kapitan dito. Oh? Si Kagayam ti kapitan. Iso matlagayam anadalos kan napintas ti barangay mo. Tanagwapo, kan nadalos ka a tao. Nagbanglo ka pa'y. Kasta ka di.
Sige, Kapitan Gwapo. Sikat ti model iti dayti a video, ha? Total, barangay mo mat dayto eh. Sige. Mapan ka iti dayti a banda, Kapitan. Jay, agpost ka ijay. I-video ka. Kat background mo dagita green na mulmula. Sige, Miss B. Kaya't ko lang eh. Oy, kitaan nyo dahito impos na dito YouTube, aw. Kuaraw, kabadaw, umayo kitaan. Nan, kita man. Anya day taya. Barangay Kabildatan, kung na naman ti title na. Ay, wine! Nyangkal ko day tao. Anya dyan na isurat, Maray? Kunana, kadalusan a barangay itipak pakupak. Kunana, mate. Aya. Why, nyangkal ko day tao. Ay, sikatan ni Uncle Kao. Inteng, makitam itatibunga ti kinadalos ti bagay. In YouTube na kanjamay sa a vlogger. Adon ti mangbuybuyakan ka iti YouTube. Ayun. Iso amanipod itadungaw. Masapol ngay naldawak anadalos. Nakababay nun ang dudak. Tama isa ka modelo dito barangay tayaw. Ken sakpay ti kapitan. Ayun kasta ti kapitan. Masapol ngamin anadalos ti bagem. Kastamatan ti barangay mo. Iso nga ita, Inteng, mintinaram ti panagdalos mo iti bagem. Kastamatan ti panangidaulom iti kabarangayam para iti clean and green ti barangay tayo. Ayun manang, aramidak data. Katumulungak para kan ka, Inteng. Ngamen, I love you very much, Inteng.